Kuj rov qab nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg thiab yom. Kuv rov qab los qhia ib txoj uas khawv koob, txoj no ces yog txoj uas kho mob tej xwb no, kho mob kho ntsaj kho nkees tej ntawd xwb yom. Ces txoj no yog txoj uas mob plab na, txoj uas mob plab ntawd xwb. Txoj no yog ib txoj uas mob plab, kuj tsis yog tias noj mov kem plab tej ntawd mob tej ntawd. Txawm noj mov kem plab no koj siv nws yeej tau thiab. Txawm muaj dab los koj siv yeej tau thiab. Tab sis yog tias muaj dab thiab nws mob plab pheej tshaj tej ntawd xwb, nws tsis yog hais tias muaj dab tej ntawd ces koj siv ces nws muaj ob yam kev siv na. Yog hais tias tsis muaj dab no nws mob plab pheej tshaj, nws mob tsis zoo kev koj noj tshuaj tas los nws pheej tsis zoo, ces koj tsum tau siv txoj khawv koob no. Txoj no mas nws tsis muaj dab tsi, nws tsuas yog tias mob plab xwb. Koj siv lwm yam mas nyob rau tus kheej saib yus xav siv li cas xwb os. Yus tias tej zaum qee zaum yus mob mob ub mob no los ces yus lam siv saib nws puas zoo xwb. Yog qhov tseeb tseeb tiag ces nws yog zaj uas mob plab, nws khaws plab ntawd na yom. Yus ib yam uas yus siv txoj khawv koob no los khaws uas nws thaj mob ntawd pov tseg xwb kom nws zoo xwb. Ces ntawd ces kuv los qhia txoj no rau nej thiab. Yog leej twg nyiam kawm no los kawm, ho tsis nyiam kawm no los kuj txhob cem kuv thiab txhob thuam kuv thiab yom. Es kuv tso rau hauv tej no los kuv tsuas tso rau ib tsoom phooj ywg uas tus uas nyiam kawm xwb, tus tsis nyiam kawm no thov txhob xav cas thiab yom. Yog li ntawd txoj no ces kuv ho tsis tau muab sau thaij ua ntawv, txoj no ces nws ho tsis muaj ntawv, txoj no ces yog khawv koob lus Suav xwb na yom. Nws tsis yog lus Hmoob thiab, nws yog lus Suav xwb ces kuv tsis tau muab sau ua ntawv ces kuv thaij tsis tau ntawv rau nej na. Kuv thaij tsis tau ntawv rau nej, nej noog meej meej thiab nej noog zoo es nej mam li coj kawm seb nej puas kawm laib. Nej puas kawm laib, yog kawm tsis laib no mas no los ho rov qab sau tau ntawv tuaj rau kuv, kuv mam li muab sau ua ntawv, kuv mam li thaij rov qab tso dua rau nej kawm ntxiv, nej thiaj kawm tau meej. Yog cov uas peb cov Hmoob Thaib los yog cov uas Hmoob Nplog tej, cov uas ib txwm kheev rau pem Suav teb los ces tej zaum lawv kawm nyuam yooj yim zog, nws kuj yooj yim thiab xwb. Kuv maj mam hais zaj no rau nej, nej kawm tej zaum ntshe yuav yooj yim thiab xwb, yuav yooj yim dua li uas txoj uas kawm lus Nyab Laj ntawd thiab yom. Vim tias lus Suav no mas yus thaum yus txawj no mas nws yooj yim dua li lus Nyab Laj thiab, thiab lus Hmoob thiab lus Suav mas nws ob yam lus no nws yog zoo kawm dua thiab hais tau ntsawm dua. Li ntawd ces kuv piav kev siv ua ntej rau nej tso. Yog tias koj mob ib tug tib neeg nws mob plab, nws noj mov kem plab los xij, nws mob plab los xij, nws mob mob tsis zoo, noj tshuaj los tsis zoo, ces koj tsum tau siv txoj khawv koob no seb nws puas pab tau koj. Tab sis kuv ntseeg feem ntau tias txoj no kuv khwv siv ntau los nws yeej zoo heev na. Tej coj mus siv yog tias nws zoo lawm no los tsis ua li cas. Yog nej tuaj kawm kuv vaj kuv tsev mas kuv tseem yuav nej nqi nyiaj tej ntawd thiab, tab sis yog kuv qhia rau no ces kuv qhia dawb tso pub rau ib tsoom peb tsoom phooj ywg uas kawm uas pab peb tus kheej xwb yom. Yog tias kuv txawj kuv tsis qhia rau nej ces thaum twg tias nej ntsib teeb meem ces yog nyuaj rau nej tus kheej lauj. Li ntawd ces kuv xav xav li ntawd ces kuv mam li los qhia rau no rau nej kawm. Leej twg nyiam kawm no los kawm, tsis nyiam kawm no tsis ua li cas thiab yom. Cia tseg rau tej no tom qab tej me tub me nyuam lawv loj tuaj no ces lawv ho paub tias tej txuj no yog thov peb txiv los yog peb tij laug tej los txiv hlob tej txiv ntxawm tej ntawd cia tseg no rau peb kawm. Li ntawd kuv xav xav txawm tias yuav muab ntaus coj los ua ntawv cia tseg los yog txaj khaws tsis txaj khaws ces nws kuj poob tas thiab. Yog tias muab tso pob cua ces kuj yuav pab tau rau peb ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus thiab thaum peb ntsib lub sij hawm nyuaj thiab txoj kev phom sij rau peb tus kheej thiab yom. Qhov thib ib uas mob no los tsis yog mob qhov twg, tsuas yog koj mob plab xwb na yom. Mob plab es noj tshuaj los tsis tshua zoo pes tsawg ntawd thiab es koj xav tias siv txoj khawv koob ua ntej seb puas zoo rau mam li mus tom kwv kho mob los yeej tau thiab. Yog koj ho mus tom kwv kho mob los tsis ua cas, yog tias koj tsis mus no ces koj siv tas koj mam noj tshuaj rau los yeej tau, koj noj tshuaj ua ntej koj mam siv khawv koob tom qab los yeej tau tib yam thiab. Thaum koj hais tas ntawd ces koj muab koj txhais tes ua peb tus ntiv tes no, peb ua peb tus ntiv tes ces koj hais tas kiag zaj khawv koob los ces koj khaws kiag, koj txhob ntsia nws na, koj txhob ntsia nws ces koj ntsia qhov qhov, Ces koj hais tag kiag zaub khawv koob ces koj khaws kiag, koj tsuab kiag hauv nws lub plab coj mus pov kiag tseg tag. Ces koj rov qab los hais, nyob no mas yog tsis muaj dab thiab koj mam li ua khawv no. Nyob no mas yog tsis muaj dab, muaj dab mas nws txawv na, muaj dab mas koj yuav tsum tau tsuab rau koj txhais tes, mas koj tseem ua ib nyuag yam txawv thiab, nws tsis zoo li no xwb. Koj hais peb lwm khaws peb zaug, ua koj peb tus ntiv tes no khaws peb, hais tag nrho ces koj khaws kiag pov tseg, hais tag nrho koj khaws pov tseg peb lwm na, hais peb lwm khaws peb lwm na. Yog hais qhov muaj dab no lauj, muaj dab koj ntawd no ces thaum koj hais tas ntawd ces, koj hais kiag tas ntawd ces koj nti kiag qaub ncaug los yog tshuab pas rau ntawm koj txhais tes. Koj tshuab kiag tas rau koj txhais tes ces koj muab xuab xuab kom nyiaj ntaub koj txhais tes ntaub ntaub tas ces tus tib neeg mob na muab piv txwv tias nws pw rau ntawm txaj los pw rau qhov twg na. Ces thaum koj hais tas no koj tshuab kiag no, koj tsuas tshuab peb pas no, koj tsuas tshuab peb pas rau koj txhais tes, hais peb zaug tshuab cuaj pas na, qhov no mas nws txawv na. Ces nws pw ntawd ces koj txhais tes laub tes xis los xij. Thaum ntawd ces koj tshuab tas ces koj ib txhais qos pem hauv siab los ib txhais qos nram qab plab ntawd los ces koj muab so, muab so ib yam tus tib neeg koj plhws nws no. Ib yam thaum nej ntxuav ceg tej ntawd nej plhws na, koj yuav tsum muab so ntawd, muab nws nias los txog kiag ntawm uas yus lub qej ntawm ntawd na, yus lub qej ntawm ntawd uas yus lub plab ntawd, koj so txog kiag ntawd ces koj muab nws, koj txhais tes los npuab nkaus li, nkaus li ua hauj sam ua, npuab nkaus li ntawd ces koj qhwv kiag ntawd ces koj muab kiag pov tseg. Ces koj tsum ua peb zaum li ntawd, ces txog ntawd muaj dab nws mob thaj twg, yog mob plab tej ntawd los cov uas tib neeg uas nws mob plab tej, nws ho muaj dab tej ntawd, nws muaj dab luag tso dab tuaj los nej sim siv li no pab tau nws, pab tau rau nej tus kheej thiab. Ces li ntawd ces nej hais li ntawd ces nej tsum hais peb zaug na. Yog koj mob qhov twg, koj mob qhov twg no los ces koj siv txoj khawv koob no. Mob mob koj ib thaj qhov twg, koj txoj koob no nws ntau yam tab sis khawv koob ces kuv txawj ua txawj ntau thiab, ntawd ces kuv muaj tej txhia ces kuv muaj ntsis hnov qab tsuas tsawg ntawd thiab ces kuv yuav tham tau tsis ntxaws pes tsawg rau nej thiab. Yog tias xav paub qhov twg ntxiv no los mam sau ntawv tuaj rau kuv, kuv seb kuv mam teb rau nej tom qab no. Tias tham no xwb kuv yuav tham tau tsis ntxaws li ntawd rau nej npaum li cas li. Qhov kuv xav ces thaum uas kuv siv pab lwm tus ntawd ces kuv siv pab coob leej ntau tus los kuj zoo heev thiab. Tab sis nej nco ntsoov hais tias nej kawm los nej tsuas kawm mus pab niam pab txiv pab kwv pab tij xwb, nej tsis txhob kawm mus siv yuav nyiaj. Txawm tias yuav zoo los nej tsis txhob yuav nyiaj, tsis zoo los nej tsis txhob yuav nyiaj. Qhov ntawd nej thiaj yog ib tug tib neeg dawb huv, nej thiaj yog ib tug tib neeg ncaj ncees, nws thiaj li muaj txiaj ntsig rau nej. Yog tias nej siv txoj khawv koob loj uas nej yuav poob dag poob zog ntawd, txawm tias nej yuav los nej tsum yuav tsawg xwb, nej tsis txhob yuav ntau na cov kwv tij. Yog tias koj mob qhov twg no los ces koj kuj khaws thaum nws mob ib thaj ntawd xwb, nws tsis mob qhov twg thiab nws mob ncau ncau rau koj tsis zoo nyob ntawd na, koj xav muab thaj ntawd khaws pov tseg ces koj kuj ua yam kuv hais thiab, koj nti kiag, koj hais tag kiag txoj khawv koob ces koj khaws kiag qaub ncaug rau ntawm koj txhais, koj peb tus ntiv tes, tus thawj thiab ob tug tom qab uas koj ib txwm txwm tuav na, ib txwm tuav na, feem ntau ces yus peb tus ntiv tes yus thiaj li uas tuav tau na. Yus peb tus ntiv tes no nws thiaj li siv muaj txiaj ntsig rau yus. Koj nti kiag qaub ncaug ntawd ces koj muab npuab nkaus yam xws li uas yus peb tus ntiv tes no zoo yam cuag lub qhov ncauj uas koj npuab nkaus ces koj de nkaus na, koj de nkaus li no peb zaug. Thaj mob ntawd ces tej zaum nws yuav zoo rau koj thiab yog. Yog tias koj sim li ntawd rau thaj ntawd tsis zoo no los tej zaum ntshe txoj khawv koob no nws yuav tsis yog kho thaj ntawd, nws yuav tsis zoo na. Yog koj sim rau thaj ntawd, thaj uas kuv hais no, yog tias nws zoo no los qhov ntawd tej zaum nws yog txoj khawv koob uas kho tej yam mob ntawd ces nws yuav tsum zoo xwb. Yog qhov twg tsis nkag siab no sau tau ntawv tuaj rau kuv na. Tham ntev tham ntau thiab ces kuv twb tsis nco qab saum kuv puas tau qhia uas zaj khawv koob rau nej, xav li tsis tau qhia sub yam kuv rov qab los qhia zaj khawv koob ntxiv mus nej mloog rau na. Nej pib uas cov uas sau ces pib sau na yog, pib sau ces tam sim no kuv pib kawm mus sai sai thiab zaj no ces nws luv luv xwb, nws tsis muaj pes tsawg lo thiab xwb, luv luv xwb na ces kuv hais li no xwb, yog qhov twg tsis nkag siab no mas sau rau ntawd los yog hu tom kuv tus Facebook tuaj los yeej tau thiab yom. Yog cov uas nyob Nyab Laj no los ho sau tau ntawv tuaj hu kiag tau, xov tooj tuaj tso hu los tau ib yam nkaus thiab. Yog no ces nej pib na. Tam sim no kuv pib hais txoj khawv koob ntawd na yom. Ces kuv hais na, theev fav fav, tim fav fav, yij mo twm tshaj cav, liav mo tshaj cav twj, xa mo xyo kue yi xwm fav tshwj, xwm mo vwm mo vaim, vwm mo lwm sis vwm, khuaim khuaim loj ceem kui. Nws tag li no, nws tsis tau tag li no thiab, nws kuj tag li no thiab xwb, tiam sis kuv hais li no ces kuv tsuas hais li no xwb. Yog tias thaum nej siv tiag tiag ntawm no los ces nej hais txog qhov hais tias khuaim khuaim loj ceem kui no ces nej tsum txhab ob los ntxiv. Lo no mas lo uas cheev txog tus uas yawm xob ntawd los pab yus na, pab yus tshem tej yam kab mob keev keev ntawd. Ces kuv tsuas hais los txog qhov zaj qhov uas khuaim khuaim loj ceem kui na tom qab no. Ces thaum uas nej hais ntawd ces nej txhob hais yog li ntses li kuv no. Nej tsum hais ob los tom qab hais tias cheev tom thaim sam los ceev li no thiab, tseem tshuav ob los no thiab, cheev tom thaim sam los ceev. Nej tsum hais no, nej tsum noog kuv, nej rov qab noog kuv hais ib lwm dua na, saib nej kawm puas laib. Theev fav fav, tim fav fav, yij mo twm tshaj cav, liav mo tshaj cav twj, xa mo xyo kue yi xwm fav tshwj, xwm mo vwm mo vaim, vwm mo lwm sis vwm, khuaim khuaim loj ceem kui. Hais li no tas ces nej txhab kiag mus lo tias cheev tom thaim sam los ceev li no xwb os. Tiam sis thaum nej yuav siv tas no ces nej tham kev ib los thoob kiag xwb, nej tsis txhob ntses li kuv ntses no na. Yog tias kuv hais kuv qhia li no xwb ces kuv yuav tsis qhia ua ob los tom qab uas yus yuav txheev txog tus uas ntawd na. Ntawd ces nws tsis yog tias txheev, nws tias cheev, cheev xwb tsis yog txheev. Yog cheev na, cheev na, cheev tom thaim sam los ceev no ces nws thiaj yog. Feem coob mas cov uas pom pom cov tib neeg uas daws dab no mas lawv feem coob lawv yeej txheev txog tus no ntau feem ntau na. Yog leej twg nyiam kawm khawv koob txuas ntxiv, sau tau ntaub sau tau ntawv tuaj, yog tias kuv txawj kuv mam li qhia tau rau nej tom qab. Ces peb los sib ntsib dua li no xwb es qhov twg tsis nkag siab no mam li rov qab los sau ntawv rau kuv, kuv mam li qhia txuas ntxiv. Ces li ntawd kuv rov qab qhia ib lwm txuas ntxiv mus, nej noog zoo zoo li no nej mus nws thiaj li ua, nws thiaj li tsis tshuam na. Nej yuav tsum kawm kom tau ib yam li kuv no na, ces noog zoo zoo saib nej kawm puas tau na. Kuv twb qhia ob lwm ua ntej ces kuv tom qab no ces kuv yuav hais li no xwb yom. Ces nej noog, theev fav fav tim fav fav yij mo twm tshaj cav liav mo tshaj cav twj xav mo xyo kua ywj xwm fav tshwj xwm mo vwm mo vaim vwm mo lwm sis vwm khuaim khuaim loj ceem kui. Nws hais li no thiab xwb, yog tias thaum uas nej hais li no ces tom qab uas ob los tom qab no ces kuv tsis hais na, ob los ntawd ces yuav thaum yus siv tiag tiag los yus mam hais, yog tias yus tsis siv tiag yus qhia rau lwm tus los yus hais si xwb no ces kuv tsis nyiam hais na. Yog ntawd ces yog tias thaum nej siv tiag tiag ces nej mam li hais ob los tom qab ntawd. Ces kuv twb qhia li ntawd ces nej mam li uas coj mus kawm saib nej kawm puas tau na yom. Ces peb los sib ntsib li no xwb yom. Sib ntsib dua na. Zaum nej nyiam kawm khawv koob dab tsi no los kuv mam li sau ntawv tuaj kuv mam li qhia tuaj tso hauv nej hauv no los yeej tau ib yam thiab. Tus tsis nyiam kawm no los tsis ua li cas thiab yom. Sib ntsib dua.